Salbrum no Jorakhe Juba Mungbi Tongo Korbuk Tipramo Thani Secretary Bishal Deborma Abaikeno Tini Nokuimanka Korbuk Sa Division by Khobja South Korbuk Bishi Sujo Prosat Para Kamio Thangi Tini Juba Mungri Kakri Nukungno Watwi Pake Thujaknai Jaga Sikri Boroni Mai Lenglanai Thaisi Jaga Kre O Thayo Thangi Tini Mai Rungro Thangi Juba Mungri Ka Watwi Pake Nogo Tongna Sase Pal Kre Boni Bage Tini Thangi Khanang Jaga Tini Bijit Klaiman Yagoro Thangi Juba Mungri Ka Nai Niti Boron Kukti Tam Sakanta South Korbuk Sang Bijit of Thwnani Nuka Sini Takuk Nob Khania Hisabo Gai Naikasang Thanayo Sang Naimani Sini Leader of Boron Bagai Nob Tubur Khani Saka Bini Forest Ni Khai Visit Mani Logiosum Je Suksak Jora Naik Kisa Misa Sadrop Salsa Sadrop Panasum Borono Maru Kisa Rebekia Te Lokini Borobai Malaka Boron Taku Borobai Malaka Hisabo Gai Actually, sini Tripura para sang Tripura bai basana. Sini Tripura para. Lai nok to sung joton sini nai sini Tripura rok kisa gerib kabang tong. Lai nugrok salamaya. Rang paisa rok Kwrui. Lai beni dai Thangwi yagol khai mai cha lai. Yagol khai rang mana bobai na mai paisa jana. Lai jaga bo kisa mamu. Belai na sini Tripura rok ni bisi halai ang age basa ta basa. Betlai bakagam ni bagi seng sini Tripura lai bola tu bakalai jotun si gam lai buti ini bagi nang sani musuh sini Tripura rok kisah sereng di biane nai sereng di aro nuk hor mana kisah salam ni nai di rang kisah ni sepkai aro kisah serang jotono sara Tripura ni sini Tripura sarung sanai Bolong bising-bising kabang masih ni buruk kong lama karena raciming seng tin nukung building nuktangja bolong bu kisah visit khelai sinai lama kasal maseng tini korbung ni yang poiregi bazani fai seng yang bising habla seng niji besi busuk jora suru area onekta jaga na same problem joto sini leader of gam hamya pano suru rang rumane mairong rumane sipok kisah bobagrani kok khaisa thani sani ba seng Thangwi samana pirmana Isuna sayang larangai hambai ranai sini habo bagran